Lo vi todo desde la sombra del muelle, el revólver aún caliente en mi mano, mientras el cuerpo de mi padre se hundía en las aguas negras del puerto de Cádiz. No fue un asesinato impulsivo, fue el primer corte de una deuda que llevaba años pudriéndose en mi alma. Mi padre, el almirante Luis Fernández, el hombre que juró lealtad eterna a la patria y a su familia, me había traicionado en lo más sagrado, mi honor, mi sangre, mi futuro. Y en ese instante, con el salitre quemándome la piel, juré que su nueva esposa y su preciosa hijastra pagarían con creces. El sol del atardecer teñía de rojo las olas, como si el mar mismo celebrara la justicia poética. Mi dedo había apretado el gatillo sin temblor, porque el odio es un viejo amigo que nunca falla en momentos como este. Pero mientras el eco del disparo se perdía en la brisa atlántica, una voz en mi cabeza susurraba: ¿y si el honor que defiendes es solo una ilusión que te ciega? No, me dije. El honor no miente. Mi padre sí. Me llamo Javier Ruiz, aunque en los círculos de la Armada Española soy solo el hijo del almirante. Nací en 1985 en una casa señorial de Sevilla, donde el aroma a Sahar se mezclaba con el humo de los cigarros puros que mi padre fumaba mientras planeaba sus ascensos. Él era el epítome del oficial alto, de mandíbula cuadrada, con ojos que perforaban como balas de cañón. Mi madre, una maestra de escuela humilde, murió cuando yo tenía 10 años, de un cáncer que se la llevó en silencio, sin fanfarrias ni medallas. Desde entonces, fui el heredero de su legado, el chico que sudaba sangre en la Academia Naval de San Fernando para honrar su nombre. Entré en la Armada con 18 años, impulsado por un fuego que solo un hijo huérfano conoce. Ascendí rápido, teniente a los 25, capitán de fragata a los 32. Mis compañeros me envidiaban, los superiores me alababan. Tienes la sangre de un almirante, decían. Pero en 2015, todo cambió. Mi padre, ya almirante de la flota, se casó con Elena Vargas, una viuda de Málaga con ojos de serpiente y una fortuna heredada de un esposo banquero que se suicidó en la crisis del 2008. Elena era hermosa, sí, con esa elegancia andaluza que hace que los hombres pierdan la cabeza, pero yo olí la podredumbre desde el principio. Traía consigo a su hija, Isabella, de 28 años. Una abogada ambiciosa que trabajaba en despachos de Madrid y coleccionaba amantes como trofeos. El ascenso a capitán de navío era mío. Lo había ganado en el Golfo de Adén, escoltando buques mercantes contra piratas somalíes. Mis informes eran impecables, mis tripulaciones, leales. Pero una mañana de octubre, en la sala de oficiales del cuartel general en Cartagena, el almirante Fernández anunció que el puesto era para Isabella. Isabella. Ella no era naval, era civil. Una maldita letrada que ni siquiera sabía diferenciar un trinquete de un bauprés. Por méritos excepcionales en inteligencia naval, dijo mi padre, con esa voz de trueno que no admitía réplicas. Todos aplaudieron. Yo me quedé petrificado, el corazón latiéndome como un tambor de guerra. Esa noche, en el comedor familiar de la finca en las afueras de Cádiz, lo confronté. La mesa estaba puesta con jamón ibérico y vino de Jerez, pero el aire olía a traición. Padre, ¿qué demonios has hecho? Ese ascenso era mío. Lo sabes. Él levantó la vista de su plato, los ojos fríos como el acero de un acorazado. Javier, el mundo cambia. Isabella ha demostrado lealtad. Tú has sido imprudente, imprudente. La palabra me golpeó como un puñetazo. Elena sonrió desde el otro lado, sorbiendo su copa con la gracia de una viuda que ya había enterrado a 3 hombres. Isabella, sentada a su lado, me miró con piedad fingida. Hermano, no es personal. Es política, política. Así lo llamaban.
Pero yo sabía la verdad, Elena había untado las palmas adecuadas con el dinero de su difunto esposo. Y mi padre, seducido por su cama y su cuenta bancaria, había vendido mi sudor por un capricho familiar. Esa noche, solo en mi habitación, juré venganza. No la de un niño herido, sino la de un hombre que ha visto cómo el honor se desangra en las cloacas del poder. Los meses siguientes fueron un infierno de contención. Seguí sirviendo en el USS Andalucía, patrullando el estrecho, pero cada orden que recibía me recordaba la humillación. Isabella, ahora con rango honorario, empezó a aparecer en briefings, asesorando en asuntos legales. La veía coquetear con los oficiales, usando su nuevo estatus para trepar. Mi padre la mimaba, cenas en el casino de Cádiz, viajes a Marbella. Elena, la tejedora de telarañas, se aseguraba de que yo quedara al margen. Javier, querido, aprende a adaptarte, me decía con esa voz melosa que ocultaba veneno. Pero el odio crece en la oscuridad, y el mío se alimentaba de recuerdos. Recordaba cómo mi madre, en su lecho de muerte, me había hecho prometer: defiende tu honor, hijo. Es lo único que te queda. Y allí estaba yo, viéndolo pisoteado por una familia impostora. Empecé a investigar. Contraté a un detective privado en Sevilla, un viejo lobo llamado Morales, que olía a tabaco rancio y secretos. Señor Ruiz, su padre tiene deudas grandes. La boda con la señora Vargas fue un salvavidas financiero. Deudas. Mi padre, el intocable almirante, ahogado en apuestas en el hipódromo de la Zarzuela y préstamos de usureros madrileños. Elena no era solo una esposa, era una prestamista disfrazada de amante. La primera grieta en su armadura llegó en Navidad de 2016. Estábamos en la finca, fingiendo unidad familiar. Isabella anunció su compromiso con un diputado del PSOE, un pez gordo de Andalucía que olía a corrupción desde lejos. Mi padre brindó con orgullo, pero yo vi el temblor en su mano. Esa noche, hackeé el ordenador de Isabella, un truco sucio aprendido en la academia, y encontré correos. Ella no solo había labido por su ascenso, había falsificado documentos para desacreditarme, alegando inestabilidad emocional basada en un informe psiquiátrico inventado. Mi pulso se aceleró. El juego acababa de volverse personal. Decidí empezar pequeño. Anónimamente, filtré los correos a un periodista de El País, un tipo llamado Serrano que odiaba a los militares por igual que a los políticos. La historia salió titulada Nepotismo en la Armada, hija adoptiva o espía en la sombra. Isabella lo negó todo, pero el daño estaba hecho. Su prometido rompió el compromiso en una rueda de prensa humillante, y mi padre me miró con sospecha por primera vez. Javier, ¿tú detrás de esto? Negué con la cabeza, pero en mi interior, el fuego ardía más brillante. Sin embargo, la venganza es un río traicionero, y pronto me arrastró a aguas más profundas. Morales me llamó una madrugada: señor, hay más. La hija Vargas no es quien dice ser. Isabella, con su acento castizo y su sonrisa de marquesa, ocultaba un secreto que podía hundir a toda la familia. Pero antes de que pudiera desentrañarlo, el destino intervino. Una orden de traslado, a mí, al Pacífico, lejos de España. Orden de mi padre. El exilio disfrazado de oportunidad. En el aeropuerto de Sevilla, con la maleta en mano, Elena me abrazó con frialdad. Cuídate, hijito. El mar es cruel con los imprudentes. Isabella, a su lado, añadió: vuelve entero, hermano. Aún te necesitamos. Reí por lo bajo. Oh, me iría, pero no sin dejar una marca. Esa noche, antes del vuelo, visité el puerto de Cádiz. Mi padre estaba allí, supervisando una ceremonia naval bajo la luna llena. Lo seguí hasta el muelle desierto,
El revólver de mi abuelo en el bolsillo del mismo que usó en la guerra civil para defender la República. Padre, dije, emergiendo de las sombras. Él se volvió, sorprendido pero sereno. Javier, ¿qué haces aquí? Le conté todo, los correos, las deudas, la traición. Sus ojos se nublaron. No de ira, sino de algo peor, resignación. Hijo, lo hice por la familia. Por el futuro, el mío lo había matado. El honor no se compra, padre. Se defiende. Apreté el gatillo. El disparo fue seco, preciso. Cayó sin un grito, su cuerpo rodando al agua como un ancla rota. Corrí, el corazón martilleando, pero no de miedo, sino de liberación. La policía lo llamaría suicidio de un almirante deprimido por escándalos. Pero yo sabía la verdad. Y la venganza apenas comenzaba. Elena y Isabella pagarían. Por mi madre. ¿Por mí? Por el honor que nunca miente. El vuelo a San Diego fue un borrón de turbulencias y whisky del duty free. Me senté junto a la ventanilla, mirando cómo España se encogía bajo las nubes. Un país de olivares y mentiras que me había escupido como a un hueso. El Pacífico me esperaba, con sus olas traidoras y sus secretos submarinos. Pero mi mente estaba anclada en Cádiz, en el chapoteo final de mi padre. ¿Arrepentimiento? Ninguno. Solo un vacío helado donde antes latía lealtad filial. Llamé a Morales desde un teléfono desechable en Los Ángeles. Encuéntrame todo sobre Isabella. Y sobre Elena. No escatimes. Las semanas en la base naval de Coronado fueron un simulacro de normalidad. Entrenaba reclutas en tácticas antisubmarinas. Simulacros de abordaje que me recordaban cómo había hundido mi propia vida. Por las noches, en un motel cutre de Chula Vista, revisaba los informes de Morales. Elena Vargas no era una viuda inocente. Su primer esposo, el banquero, no se había suicidado, lo había envenenado con cianuro en una copa de manzanilla, según un expediente judicial archivado en Málaga por falta de pruebas. Sospecha de homicidio, decía el informe, con testigos que juraban haberla visto husmeando en el despacho de él la noche fatal. Isabella, su hija, era en realidad fruto de una aventura con un torero de bajo calibre, no del banquero. Elena la había legitimado con documentos falsos para heredar la fortuna. Pero el verdadero veneno estaba en Isabella. Morales había desenterrado un lazo con una red de contrabando en el estrecho, cigarrillos de contrabanda, cocaína disfrazada de atún en conserva. Como abogada, ella lavaba el dinero a través de ONGs ficticias en Gibraltar. Y mi padre. Dios, mi padre lo sabía. Un correo de 2014, querida Isabella. El almirante agradece tu donación para la flota. Tu ascenso es solo el principio. Habían usado mi promoción como cebo para encubrir sus trapos sucios. El honor de la Armada, mancillado por una familia de ratas. La rabia me consumía. En una misión de reconocimiento frente a Baja California, durante un ejercicio con la Marina de Estados Unidos, descargué mi furia en un blanco flotante. Fuego a discreción, grité, y las balas de mi lancha rápida lo redujeron a astillas. Mi segundo al mando, un sevillano llamado Paco, mi único confidente, un tipo fornido con cicatrices de Líbano, me miró de reojo. Capitán, ¿todo bien? Pareces poseído. Paco era el intermediario perfecto, leal, discreto, con deudas de juego que yo cubría a cambio de silencio. Todo bajo control, Paco. Solo odio perder. Regresé a España en licencia en marzo de 2017, bajo pretexto de asuntos familiares. El funeral de mi padre había sido un circo, uniforme con todas las medallas, ataúd cubierto de la bandera, viudas sollozando en primera fila. Elena, vestida de negro como una viuda profesional,
Me abrazó con lágrimas que no humedecían sus mejillas. Javier, tu padre te amaba. Esto nos une más, Isabella. Ahora capitán honoraria. Leyó el elogio, un hombre de honor inquebrantable. Vomité en el baño después. El cava revuelto con bilis. Me instalé en un piso franco en el barrio de Santa Cruz, Sevilla. Un laberinto de callejones donde los fantasmas de la Inquisición aún susurran. Morales me presentó a un jeque de Triana. Un chaval flaco llamado Diego, que juraba por la Virgen de la Macarena. Lo que necesites, jefe. Por el precio de un par de jamones, empecé con Elena. Usando datos de su teléfono robados vía phishing. Rastreé sus movimientos. Se reunía con prestamistas en un casino de Marbella, vendiendo joyas de mi padre para tapar agujeros. Una noche, la seguí hasta un yate anclado en Puerto Banús. Allí, con un árabe de barba recortada, negociaba un envío de heroína desde Tánger. Grabé todo con una cámara oculta en mi reloj. El primer golpe fue sutil, como un torpedo silencioso. Anónimamente, envié el video a la Guardia Civil. Con una nota, la viuda del almirante lava dinero para narcos. 2 días después, allanaron su villa en Sotogrande. Elena gritó en las noticias, es un montaje. Mi hijastra lo confirmará, Isabella. Desde Madrid, voló a defenderla. Pero el escándalo salpicó su ascenso. El Ministerio de Defensa la suspendió pendiente investigación. Me reí solo en mi piso, bebiendo Ribera del Duero hasta el amanecer. Venganza. Dulce como el azahar envenenado. Pero el karma es un hijo de puta impredecible. Paco me llamó desde Coronado, capitán. Hay rumores. Dicen que estás involucrado en la muerte del almirante. Un testigo en el puerto. ¿Testigo? Maldición. Alguien me había visto esa noche. Corrí a Morales, encuéntralo. Y siléncialo. Él palideció. Jefe, es un marinero jubilado. Vive en la línea. Pero, ¿estás seguro? Dudé por primera vez. ¿El honor que defendía me convertía en el monstruo que odiaba? No. Seguí adelante. Isabella contraatacó rápido. Me citó en un café de la Plaza de España, bajo la lluvia primaveral que azotaba los azulejos. Vestida de traje sastre, con el pelo recogido como una amazona. Me miró con ojos que ahora reconocía como los de una depredadora. Javier, basta de juegos. Sé que fuiste tú con el video. Y sospecho de lo de papá. Mi pulso se aceleró, pero mantuve la calma naval. Pruebas. Hermanita, ella sonrió, fría. Tengo amigos en interior. Un allanamiento en tu piso. Y adiós carrera, el aire se cargó de tensión, como antes de un tifón. Tú empezaste esto, robándome lo mío, lo tuyo. Escupió. Papá me lo dio porque lo merecía. Tú eras el débil, siempre llorando por tu madre. Sus palabras me cortaron como un sable. Débil. El eco de mi padre. Me levanté, tirando la silla. El honor no se regala, Isabella. Se gana con sangre, salí bajo la tormenta, pero su amenaza colgaba como una soga. Esa noche, Diego hackeó su correo, planeaba denunciarme por el suicidio de mi padre, con un informe forense falsificado que apuntaba a homicidio. El juego se volvía letal. Decidí escalar. Contacté a un excompañero de la Armada, un comandante expulsado por corrupción llamado Raúl, ahora mercenario en las sombras de Gibraltar. Necesito un favor. Haz que Isabella desaparezca por un tiempo. El secuestro fue limpio, una furgoneta en la autovía 7, cerca de Algeciras. La llevaron a una cabaña en la sierra de Grazalema, atada y amordazada. No la torturé aún no. Solo le mostré fotos de su madre en el yate, los correos con mi padre. Confiesa, Isabella. O Elena cae primero, ella escupió, los ojos llameando. Eres un psicópata, Javier. Como tu madre.
que se dejó morir para joder a papá. Mi mano voló, abofeteándola. El sonido resonó en la madera húmeda. Lágrimas brotaron en sus ojos. No de dolor, sino de rabia pura. Te odio, susurró. Pero te compadezco. Esto te destruirá. La dejé allí 2 días, con agua y pan. Mientras, la prensa hervía, hija del almirante secuestrada. ¿Venganza familiar? Elena suplicó en TV, mi niña. ¿Quién hace esto? Yo observaba desde las sombras. El corazón un nudo de triunfo y náusea. Paco voló desde California. Capitán, estás jugando con fuego. Libérala. Él era mi ancla. El hombre que me recordaba que el honor no era solo venganza. Uno más, Paco. Luego paramos, pero el twist llegó como un maremoto. Morales irrumpió en la cabaña esa noche, pálido como un fantasma. Jefe, Isabella. No es la hija de Elena. Es tu media hermana. De tu padre. Con una amante en Cartagena. Antes de la boda, el mundo se inclinó. Mi padre la había promovido no por favoritismo, sino por sangre compartida. Yo había secuestrado a mi propia hermana. El horror me ahogó. ¿Venganza o incesto de odios? Abrí la puerta de la celda, las manos temblando. Isabella me miró, rota pero desafiante. Ahora lo sabes, ¿verdad? Papá nos unió en la traición. La cabaña en Grazalema se convirtió en una tumba de secretos esa noche. La lluvia martilleaba el tejado de tejas rotas. Un tamborileo que ahogaba mis jadeos mientras procesaba la bomba de Morales. Isabella, atada a una silla de madera astillada, me observaba con una mezcla de triunfo y asco. Sus labios hinchados por la bofetada se curvaron en una sonrisa amarga. Sorprendido. Hermano, papá era un maestro en esconder bastardos. Mi mente giraba como un giroscopio averiado, los años de rivalidad, el ascenso robado, el disparo en el muelle. Todo teñido de un incesto retorcido. No era solo traición, era una maldición familiar. Corté las cuerdas con mi navaja de oficial, el filo rozando su piel como una caricia involuntaria. Ella se frotó las muñecas, magulladas y rojas, sin apartar la vista. Libre al fin. ¿Ahora qué? ¿Javier? ¿Me matas como a él? Me desplomé contra la pared. El olor a pino húmedo y miedo invadiéndome. No lo sabía. Dios, Isabella. ¿Por qué no dijiste nada? Ella rió. Un sonido quebrado que rebotó en las vigas. Decirlo habría destruido todo. Papá me juró silencio a cambio del ascenso. Proteché a tu hermano, dijo. Ironía. No, tú, el paladín del honor, secuestrando a tu sangre. Morales, en la puerta, fumaba un cigarro con manos temblorosas. Lo siento, jefe. El ADN lo confirma. Una prueba de 2012, enterrada en archivos médicos. Paco, que había llegado en su jeep destartalado. Entró empapado. Maldita sea, capitán. Esto es una pesadilla. Él era el único que aún me llamaba así, aferrándose a la lealtad como a un salvavidas. Lo miré, suplicante. Ayúdame a arreglarlo, Paco. No puedo. No puedo ser el villano aquí. Él negó con la cabeza, los ojos duros. Ya lo eres. Pero por los viejos tiempos, te cubro. Llévala de vuelta. Y para esta locura, la llevé a Madrid esa misma noche. Un viaje de 3 horas por carreteras serpenteantes bajo un cielo plomizo. Isabella se sentó en el asiento del copiloto, envuelta en una manta, callada al principio. Luego, como si el silencio fuera un dique roto, habló. Papá me contó de ti una vez, borracho en una cena naval. Javier es el fuerte, pero frágil como su madre. Me dio celos. Quería ser yo la fuerte. Sus palabras me desarmaron. Por primera vez, vi a Isabella no como enemiga, sino como espejo, otra hija abandonada en las sombras del almirante.
Lo siento, murmuré. Por el secuestro. Por todo. Ella miró por la ventana. Las luces de Córdoba parpadeando. El perdón no borra la sangre, Javier. Pero tal vez podamos hundir a Elena juntas. Elena. La verdadera víbora. Al amanecer. En un motel de las afueras de la capital. Planeamos. Isabella tenía acceso a sus cuentas, yo, a Morales y Diego. Ella mató a mi padre el banquero por dinero, dijo Isabella, los ojos endurecidos. Y usó a nuestro padre para más. Si la exponemos, cae todo. Llame a Raúl. El mercenario olvida el secuestro. Ahora, vigílame a Elena. Todo lo que haga. Él gruñó afirmativo. Su acento gaditano ronco por el on. Paco se quedó atrás. En Grazalema. Capitán. Si te pillan. Niega todo. Di que fue un sueño febril. Su humor negro era el único bálsamo. Regresé a la base encoronado con el alma hecha jirones. Pero el deber me ancló. Simulacros diurnos. Insomnio nocturno. Soñaba con mi madre, su rostro demacrado. Susurrando honor. Javier. No venganza, despertaba sudando. El revólver de mi abuelo bajo la almohada como un talismán maldito. Isabella me enviaba actualizaciones codificadas, Elena. Acorralada por la Guardia Civil. Vendía propiedades para fianza. Pero había más, un amante en el Ministerio de Defensa. Un general que tapaba sus trapos a cambio de favores en la cama. Lo tengo. Escribió ella. Fotos. VIDOS. El contraataque de Elena fue feroz. Una semana después, mi superior en la Armada me llamó a su oficina, un almirante yanqui con bigote de morsa. Ruiz. Tenemos una denuncia. Acoso familiar. De la viuda Fernández. Mi estómago se hundió. Elena había torcido el secuestro en una fantasía mía, alegando que yo alucinaba por duelo no procesado. Adjuntó el informe psiquiátrico falso de Isabella. Estás suspendido, hijo. Vuelve a España. Y resuelve tus demonios. El vuelo de regreso fue un descenso al infierno. Aterricé en Barajas bajo un sol abrasador de junio. El calor de Madrid como un horno que cocía mis pecados. Isabella me recogió en un Audi negro. Su rostro demacrado pero resuelto. Bienvenido al circo, hermano. Elena nos quiere muertos. Nos reunimos en su ático en Salamanca. Un nido de lujo pagado con sangre ajena. Sobre una mesa de cristal. Extendimos el mapa de la guerra, documentos bancarios, grabaciones, nombres de testigos. Atacamos en 3 frentes, dijo ella. Legal, demandas por fraude. Mediático, filtraciones. Personal, confrontación. La confrontación llegó primero. Volamos a Málaga, a la villa de Elena en la Costa del Sol. Era medianoche, el mar susurrando promesas de olvido. Ella abrió la puerta en bata de seda, el pelo revuelto, un vaso de gin tonic en la mano. Vosotros, juntos, qué pintoresco. La arrastramos al salón, con vistas al infinito azul. Isabella la abofeteó primero. Confiesa, puta. El banquero. El almirante. Todo de Elena rió, histérica. Vuestra madre era una santa. Pero vuestro padre. Oh, él me rogó que los salvara. Deudas hasta el cuello. Yo le di placer y dinero. ¿Y tú, Isabella? La bastarda que crié como a una reina, la bofetada de Elena fue para mí. Y tú, asesino. Sé lo del muelle. Te vi, Javier. Desde la sombra del faro, el mundo se detuvo. Ella era el testigo. No un marinero, la viuda misma. Mi venganza inicial, el disparo, había sido observado. Pruebas. Sí sé. El pánico arañándome la garganta. Ella sacó un teléfono, pulsando play, un video borroso. Mi silueta contra la luna. El disparo. Lo guardé para esto.
Caeréis conmigo. Pero yo caeré riendo. El caos estalló. Isabella se lanzó sobre ella. Uñas y gritos. Yo separé. El corazón un yunque. Bórralo. Elena. O te entrego a la Interpol. Ella se calmó. Jadeante. Los ojos calculadores. Negociemos. Dinero. Mucho. Y os dejo en paz, aceptamos. Por ahora. Pero en el vuelo de vuelta, Isabella lloró por primera vez. La odio, Javier. Pero, ¿somos como ella? La abracé. Torpe. El lazo de sangre un peso nuevo. No. Somos mejores. O lo intentaremos. Paco llegó a Madrid esa semana, desertando temporalmente de la base. Capitán. He vendido el jeep por billetes. Seguimos. Cuenta conmigo. Su lealtad me salvó esa noche. Cuando la policía allanó el ático, orden de Elena, alegando secuestro recíproco. Escapamos por el balcón, saltando a un callejón. Corrimos bajo la luna de la Gran Vía, perseguidores aullando como lobos. En un bar de lavapiés, brindamos con cañas. Por el honor, dijo Paco. Y por no joderlo más, añadió Isabella. Pero el clímax se cernía. Elena había filtrado el vídeo a la prensa. Mañana, El Mundo titularía Hijo del almirante, asesino confeso. Mi carrera. Muerta. Nuestra libertad. En jaque. Hora de la verdad. Dije. Llamé a Diego, activa el virus. Todo sale a la luz. La mañana del escándalo amaneció con sirenas y flashes en las portadas digitales. Me desperté en un hostal mugriento de Vallecas. El colchón hundiéndose bajo mi peso como mi alma. El teléfono vibrando con notificaciones apocalípticas. Asesino en la Armada. Video impactante muestra al hijo del almirante ejecutando a su padre. El video de Elena, editado para Máximo Drama, se viralizaba en Twitter, Ex con hashtags como traición naval y honor muerto. Isabella, acurrucada en la cama contigua, sollozaba en silencio. Su maquillaje corrido como lágrimas de tinta. Paco montaba guardia en la puerta. Un cigarro eterno entre los labios. Capitán. El mundo se ha ido al carajo. ¿Plan B? El plan B era un contraataque nuclear. Diego. Desde su sótano en Triana. Había preparado el virus, un dump masivo de datos en Wikileaks Style. Programado para las 10 a.m. Incluía todo, los envenenamientos de Elena. Los lavados de Isabella antes de saber que era mi hermana. Los correos de mi padre conspirando con narcos para financiar deudas. Saldrá como un tsunami, me había dicho Diego por encriptado. Pero os quemará a todos, lo sabía. El honor que defendía se evaporaría en humo digital. Pero Elena caería primero. Y con ella, el velo de mentiras. Salimos del hostal disfrazados, yo con gorra de béisbol y barba de 3 días. Isabella con peluca rubia y gafas de sol. Paco como el chofer rudo. Nos dirigimos a la estación de Atocha, rumbo a Cádiz. Allí, en la vieja base naval, confrontaríamos el núcleo, el legado de mi padre. En el tren, Isabella habló por primera vez. Javier, ¿y si paramos? Vimos a México. Empezamos de cero. Como hermanos de verdad, su mano en la mía era cálida. Vulnerable. Dudé. El traqueteo de las vías como un pulso compartido. El honor no huye. Isabella. Pero. Después. Tal vez Paco resopló desde atrás. Románticos. Mientras. La poli nos pisa los talones. Llegamos a Cádiz al mediodía. El sol castigando las murallas amarillas como un juez implacable. La ciudad bullía, manifestantes frente al ayuntamiento, gritando justicia para el almirante. Periodistas acampados en el puerto, donde mi padre había caído. Nos colamos por callejones, hasta la capilla familiar en el cementerio de San José. Allí, ante la tumba fresca al mármol blanco con su nombre grabado, rompí. Perdóname, padre. O maldíceme.
Pero esto terminó hoy. Isabella dejó una rosa roja, susurrando por la sangre que compartimos. Elena nos esperaba en la finca. No por casualidad. Su yate estaba atracado en el puerto, pero ella había volado a casa, rodeada de abogados y guardaespaldas. Nos interceptaron en la verja 2 matones con pinta de exlegionarios, pistolas abultando camisas. La señora quiere hablar. La seguimos al salón, el mismo donde había confrontado a mi padre. Elena estaba allí, regia en un vestido negro, un cigarrillo entre dedos enjollados. ¡Qué familia tan unida! El bastardo, la bastarda y el lacayo, señaló a Paco, que se tensó como un resorte. Acaba con esto, Elena, dije. La voz ronca. El dump sale en 1 hora. Tu imperio de mentiras se hunde. Ella apagó el cigarro en un cenicero de plata, el de mi madre. Imbéciles. ¿Creéis que no tengo copias? Vuestro video contra mis pruebas. Pero os ofrezco un trato, os dejo ir, con pasaportes falsos y 1 millón cada uno. O morís aquí. Isabella se adelantó, furiosa. Mataste a mi padre, al nuestro. Por codicia. Elena rió. Un sonido de cristal roto. Vuestro padre era un perdedor. Me dio un título. Nada más. Y tú, niña, eras mi boleto a la alta sociedad. La tensión crepitaba como un cable pelado. Paco murmuró, capitán. Salid. Yo me encargo. Pero yo ya había sacado el revólver del abuelo. El metal frío contra mi palma. No más tratos. Confiesa. O te llevo conmigo al infierno. Elena palideció. Pero su mano voló a un cajón, un pequeño Derringer, relicto de su esposo banquero. El disparo fue simultáneo. Su bala rozó mi hombro. Fuego líquido. La mía le perforó el muslo, derribándola con un alarido. Isabella gritó. Paco se lanzó sobre los guardaespaldas en una refriega de puños y maldiciones. Huimos en el caos. Sangre manchando mi camisa. El dump activándose en mi teléfono, liberado. Wikileaks lo tiene. El mundo explotó. Noticias en directo, escándalo masivo, viuda del almirante implicada en asesinatos y narcotráfico. Elena, sangrando en una ambulancia, negaba todo. Pero las pruebas eran avalancha. Mi video, enterrado bajo la montaña de sus pecados. La Guardia Civil nos cazaba ahora como a criminales. Pero el público, ese jurado andaluz de tabernas y plazas, empezaba a dudar. ¿Y si el hijo es inocente? Nos refugiamos en una posada de pescadores en el puerto de Santa María. Vendajes improvisados en mi herida. Isabella limpió el sudor de mi frente. Sus ojos suaves. Eres un idiota valiente. Hermano Paco trajo vino y pan. Su nariz sangrando de la pelea. Salimos mañana. Barco a Tánger. De allí. América, pero el sueño era frágil. A medianoche. Un golpe en la puerta, Raúl, el mercenario, con una sonrisa torcida. La viuda pagó bien por vuestras cabezas. Pero yo. Tengo deudas con el honor naval. Nos traicionaba. O eso creí. El tiroteo fue breve. Bruto. Balas silbando en la noche salina. Cristales estallando. Paco cayó primero. Un tiro en el pecho. Gorgoteando capitán. Honra. Isabella disparó de vuelta, derribando a uno de los hombres de Raúl. Yo acabé con el mercenario de un tiro certero, su cuerpo desplomándose como un saco. Pero el daño estaba hecho. Paco, mi ancla, exhaló su último aliento en mis brazos. No. Lo sientas. Fuiste. Leal, lágrimas calientes rodaron por mi rostro, mezclándose con su sangre. El honor que buscaba me había costado a mi mejor amigo. Huimos al amanecer, arrastrando el cuerpo de Paco al mar. Un entierro pirata bajo las gaviotas. Isabella sollozaba contra mi pecho. Esto tiene que parar, Javier. Por Paco asentí, roto. Pero el clímax aún rugía. Elena, desde su cama de hospital,
Había filtrado más pruebas de que Isabella sabía del contrabando desde joven. Mi hermana. No tan inocente. El twist me golpeó de nuevo. ¿Cuántas capas de traición quedaban? El barco a Tánger era un cascarón oxidado llamado La Esperanza de irónico, porque la nuestra se había hundido con Paco. Zarpamos al alba. El estrecho devorándonos con niebla y promesas de exilio. Isabella manejaba el timón, su rostro pálido contra el viento atlántico, mientras yo vendaba mi hombro con tiras de mi camisa. El dolor un recordatorio punzante de que la venganza sangra. Detrás, el cadáver de Paco envuelto en una red de pesca, listo para el fondo. Adiós, amigo, murmuré, lanzándolo al agua con un plomo atado al pie. Las olas lo reclamaron en silencio, como al almirante. En Marruecos, nos refugiamos en una medina de Tetuán. Un laberinto de souks y sombras donde los fantasmas europeos se pierden. Alquilamos un riad derruido con dinero de Isabella, lo último de sus cuentas suizas. Y allí, entre alfombras raídas y té de menta, enfrentamos la resaca. Las noticias llegaban por radio pirateada, Elena arrestada por homicidio múltiple. Su imperio desmoronándose en juicios televisados. La viuda negra de Andalucía. La llamaban. Mi video, desacreditado como montaje. Gracias al DAMP. Pero el precio, mi carrera evaporada. Isabella despojada de título. Y Paco. Un hueco en el pecho que el tiempo no curaría. ¿Ahora qué? Preguntó Isabella una noche, acurrucada en un diván bajo lámparas de aceite. Su voz era un hilo, frágil como el velo de una odalisca. Yo bebía absenta robada, el ajenjo quemándome la garganta. Sobrevivimos. Reconstruimos. Pero la duda me carcomía. El twist de su paternidad nos había unido, pero revelaba grietas. Ella había sabido del contrabando, participando en pequeños fraudes para ayudar a papá. No era maldad, juró. Era supervivencia. Como tú con el disparo. La perdoné. O lo intenté. En un beso torpe que sabía a sal y a arrepentimiento. No incesto, éramos hermanos. Pero el lazo era de trauma. No de deseo. Solo consuelo en la ruina. Morales nos encontró una semana después. Su silueta gorda emergiendo del zoco como un genio de Aladdin. Jefe, el mundo os quiere. Pero Elena habla. Dice que Isabella planeó todo, el ascenso, el lavado, incluso el suicidio del almirante. Mentira, por supuesto. Pero en su celda, la viuda tejía telarañas finales, comprando testigos con joyas contrabandeadas. Llamamos a Diego vía satelital, refuerza el DAMP. Incluye sus confesiones grabadas en la finca. Él tecleó furiosamente. Hecho. Pero jefe, Interpol los busca. Pasaportes falsos listos para Lisboa. El escape a Portugal fue un ballet de sobornos y noches en vela. En el ferry de Tánger a Tarifa, Isabella vomitó por el mareo o por el peso. Javier, ¿valió la pena? Padre muerto. Paco muerto. Nosotras fugitivas. La abracé contra la borda. El sol poniente tiñendo el mar de sangre. ¿El honor duele? Hermana. Pero miente menos que el silencio. En Lisboa. Un piso en Alfama nos acogió, vistas al Tajo. Ecos de fado que lloraban nuestras pérdidas. Allí, planeamos el golpe final. Elena enfrentaba juicio en Málaga. Un circo mediático con cámaras en cada banco. Testigos desfilaban, el árabe del yate. Banqueros asustados. Incluso Raúl antes de morir. Había grabado una confesión por encargo nuestro. Pero ella contraatacó, fueron ellos. Javier mató al almirante por celos. Isabella, su cómplice incestuosa. El rumor se extendió como pólvora. Tabloides sensacionalistas con titulares como Hermanos malditos, incesto y asesinato en la élite naval. Nos reímos amargamente en Lisboa. Pero dolía. El honor. Mi faro. Ahora era un chiste obsceno. Decidí testificar. Anónimo. Vía video pregrabado. Enviado a la fiscalía.
Soy Javier Ruiz. Mi padre fue víctima de Elena Vargas. Yo cometí errores. Pero ella es el veneno. Incluí pruebas irrefutables, confirmando la paternidad de Isabella. Transcripciones de sus chantajes. El video se filtró antes del juicio. Un terremoto. En la corte, Elena se derrumbó, gritando incoherencias mientras la declaraban culpable. Cadena perpetua. Sin fianza. Malditos bastardos. Aulló al salir, esposada como una bruja medieval. El clímax personal llegó en una llamada de Sevilla. Mi tía Carmen, hermana de mi madre, la única familia real, había visto las noticias. Javier, hijo, vuelve. El honor de tu madre te espera, dudé. Isabella, ahora mi sombra inseparable, apretó mi mano. Ve. Yo te cubro aquí. Volé a España bajo nombre falso, aterrizando en Jerez bajo lluvia torrencial. Carmen me abrazó en el aeropuerto, su rostro surcado como un mapa viejo. Perdóname por no estar antes. Tu madre. Ella sabía de la bastarda. Pero amaba a tu padre pese a todo. En la casa de mi infancia, rodeado de fotos amarillentas, lloré por primera vez de verdad. No por padre. No por venganza, sino por la pérdida acumulativa, madre. Paco. La inocencia. Carmen reveló cartas. Mi madre había perdonado las infidelidades de mi padre. Escribiendo el honor es perdonar, no castigar. El twist final me golpeó, el ascenso robado no era solo favoritismo. Mi padre lo había hecho para protegerme de las deudas, planeando devolvérmelo en secreto. Isabella lo confirmó después. Papá me dijo, es temporal. Javier es el heredero. Mi bala lo había silenciado para siempre. De vuelta en Lisboa, confronté a Isabella. Fuimos peones, hermana. Él nos manipuló a todos. Ella sintió, lágrimas cayendo. Pero sobrevivimos. ¿Herederos del honor o de la ruina? Elegimos lo primero. Testifiqué en un juicio paralelo, admitiendo el homicidio involuntario en defensa propia, por traición. Me dieron 10 años, con libertad condicional por buena conducta naval. Isabella, absuelta como víctima, juró esperarme. El último acto, quemamos las cartas de mi madre en la playa de Cascais. Cenizas volando al viento. Por el honor que nunca miente, dijimos. Pero en el fondo, sabíamos, el honor es una mentira que nos mantiene vivos. Los primeros meses en la prisión de Algeciras fueron un purgatorio de cemento y rutinas, donde el eco de las olas del estrecho se colaba por las rejas como un amante rechazado. Me asignaron a la celda 217, un cubículo húmedo con vistas al mar que mi padre había patrullado. Los guardias me miraban con una mezcla de curiosidad y desprecio, el asesino del almirante. Pero en el patio, entre partidas de dominó y cigarrillos compartidos, encontré una extraña camaradería. Todos cargamos con algo. Ruiz, me dijo un gitano de Jerez, sus tatuajes contando historias peores que la mía. El honor es lo que te queda cuando lo pierdes todo. Isabella visitaba quincenalmente, cruzando el cristal divisorio con una sonrisa que ocultaba ojeras. Había vendido el ático de Madrid, donado parte a una fundación para viudas de militares de Irónico Redención. Trabajo en una ONG real ahora, Javier. Ayudando a familias rotas. Sus ojos brillaban con un propósito nuevo. Libre del peso Vargas. Hablábamos de Paco, cómo su viuda en Sevilla recibía cheques anónimos míos, financiados por reliquias navales vendidas en el mercado negro. Él te perdonaría, decía ella. Por lealtad, yo asentía. Pero el vacío persistía, un hoyo donde el honor debería latir. Elena languidecía en una celda similar, en Brieva, Castilla. Las noticias la pintaban demacrada, apelando sentencias con abogados cada vez más baratos. Una carta suya llegó una vez, garabateada con rabia, me habéis destruido, bastardos. Pero en el infierno, nos veremos.
La quemé sin leerla entera. Su veneno ya no me tocaba. Había bebido suficiente para inmunizarme. Morales, fiel como un mastín, me enviaba actualizaciones, el juicio por el banquero reabierto. Testigos saliendo del armario. La viuda caerá más hondo. Jefe, el twist final o el cierre. Tal vez vino en mi tercer año. Un perdón presidencial, impulsado por veteranos de la Armada que veían en mí no a un parricida, sino a un vengador de corrupción. El honor de Fernández vive en su hijo, declararon en una petición con miles de firmas. Salí en 2020, bajo un sol de Andalucía que olía a libertad y a Saar. Isabella me esperaba en la puerta, con un coche alquilado y una botella de manzanilla. Bienvenido a casa. Hermano, condujimos a la finca de Cádiz, ahora vendida a un museo naval, pero el muelle seguía allí, testigo mudo. Nos detuvimos en el cementerio de San José, ante la tumba de mi padre, discretamente, la de mi madre, exhumada y reunida. Hablamos. Lo amábamos, ¿verdad? A nuestra manera torcida. Isabella asintió. Flores en mano. Y a Paco. Y a nosotras. Enterramos una medalla suya, símbolo de lealtad perdida. Paco, el intermediario, había sido el pegamento. Sin él, éramos frágiles, pero enteros. La vida post-prisión fue un renacer lento. Me uní a una academia de navegación en Sevilla, enseñando a chavales el arte del mar sin las mentiras del poder. Isabella y yo compramos una casa en la Costa de la Luz, un refugio de paredes blancas y terrazas al mar. No había incesto en nuestro lazo, solo el amor de supervivientes, hermanos forjados en fuego. Visitábamos a Carmen, quien nos adoptó como a hijos pródigos, contándonos anécdotas de mi madre que curaban heridas antiguas. Una noche de verano, en la playa de Tarifa, con el viento de levante azotando las dunas, Isabella y yo brindamos con vino de la tierra. El honor nunca miente, dije, eco de mi juramento inicial. Ella rió, suave. Pero a veces, susurra verdades duras. Como que la venganza nos salvó. Y nos rompió. Miramos las estrellas, el Mediterráneo susurrando absolución. Elena murió en prisión un año después, de cáncer, karma o casualidad. No celebramos, solo quemamos su última carta. Hoy, en 2025, camino por el muelle de Cádiz como un hombre nuevo. El revólver del abuelo, fundido en una placa conmemorativa, cuelga en mi pared. El honor no es una medalla, sino las cicatrices que llevo por mi madre, por Paco, por la hermana que encontré en la tormenta. Y si el mar devuelve ecos de traición, los enfrentaré. Porque el honor, al final, no miente. Solo nos obliga a mirarnos en su espejo roto. Fin. Aprox. 950 palabras. Total aproximado, 6000 palabras.